Етӗрне районӗнче Сӑр кӗперӗн эстакадине хӑпартаҫҫӗ. Халӗ унта ӗҫченсем асфальтӑн пӗрремӗш сийне хураҫҫӗ. Ҫак вырӑнта нумай ҫул хушши юсав пырать. Малтан кунта тӑпра хунӑ. Анчах тавралӑхри сӑртлӑ вырӑна пула вӑл шыв айне пулнӑ. Проектӑн йӑнӑшне тӳрлетсе кунта ятарлӑ эстакада тума йышӑннӑ. Ҫак объекта пурнӑҫлама хыснаран ҫур миллиарда яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Эстакада тӑршшӗ 800 метра яхӑн пулӗ. Ӗҫе пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнчех пуҫӑннӑ. Кӗпер хывакансем тӗревленӗ 24 стена хӑпартнӑ, 184 кашта хунӑ. Халӗ ӗҫченсем асфальтӑн аялти сийне хураҫҫӗ. Кӗперӗн айккинчи металне сӑрлаҫҫӗ, гидроизоляци тӑваҫҫӗ. Ӗҫ хӗрӳ пырать. Кӗпер хывакансем икӗ тапхӑрпа ӗҫлеҫҫӗ. Ирсерен 40 ҫын вӑй хурать пулсан, каҫхи сменӑра ӗҫлекенсем 30-ӑн. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Хальлӗхе кунти ҫул икӗ йӗрлӗ пулӗ. Ҫапах ҫитес 5 ҫултан ӑна 4 йӗрлӗ тума палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велеев.